Burung hantu adalah kelompok burung pemangsa nokturnal yang dikenal karena kemampuannya berburu di malam hari. Mereka termasuk dalam keluarga Strigidae dan Titunidae, dengan ciri khas seperti mata besar yang memungkinkan penglihatan malam yang baik, serta wajah datar yang membantu dalam mendeteksi suara. Burung hantu memiliki peran penting dalam ekosistem sebagai pengendali populasi hewan pengerat. Selain itu, mereka juga seringkali menjadi simbol kebijaksanaan dalam berbagai budaya.